Mbiamono sana omwanchi omulie beta seniki ya Ndizi TV nebiro binde nendengo kwaliania asomoro bilio bwense obonchereria elinde twemanye na regende takokolekana nabo igogwonchereria ase sekte yo omwanchi omulie lireterene Frida Kerubo ngokwaligane bene ntosanga asobwa mogochaka bono igagoika omoelio nabo kwenda gutobwati asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabo gasensemeri YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na botnya gwetera www.ndizitv.net genda gusangana nitwe kerengeri kiago wetira sinambiriga bose screen yago tumanyenga yoko bwatia omorobeli kurukondo mwancho mulielia aniga monchelia berikago kolekana anase kyombeke kietene ta mafta epra kiaberige kubwato kali golirinye ya mafta astwara lira sensemo ye diesel yaberige komentwa asekerengo yeshiringi emerongo ibere neyemo nukta isato ibere asensemo ye petrol nigo yaberige komenta asekerengo yeshiringi 15 nemo nukta kianda na isano nemo asensemo ya kerosene nigo yaberige komenta asechishilingi meronge tato na isato nukta emo isato igo mwanchu mulielia igo asensemo ya mafuta nigo ligolia beririgo kina kubwatikana nekyombekeligia epra naboko genda korua ebirengeri byago na kioro cheno ene sekta yobosombi era chikokora emirubili yabo boikiranu nabo igo naboko tumanyanga ngakirigoli ligarira chigwa affect aboncherelia na ayabuna onyokoro moncherelia gosaye kogotumika egari gosiko gotumika mafuta nabo manya effect kiera chikoleta asobugima bwawe genda gusangana into asomorobelio yiga akero agegase studio nde nomogeni oyenda chikwali bagalia bene atumanye na kyakorokwa na ndiringi akora gasoro ngorwa Gusii karibu sana Mbiamono Frida sengencho ili bageli gatwanyolire egere tunyare gukwana igoro yobonchereria gwita somo Gusii samarieta nenkoroku Abel Onchari manager Oroki Driving School yego training abana Burundia bwechigari asomo chito Gusii tolenyakoe ogembo amona Krigoris ichingongo chonsi cha Kenya mainly ntu abana boto abera affected mostly samana ya mugutai priority akirkende impact kie amafuta ya goseligoli eligarira chikoleta sensemo yino nabari koleta impact yere nkongu asengenjo bono bonjole bwito bochi bwa kongake asengenjo igego bidinga school fees yamentu egera banafunzi abaga banyare ko irupara kyara maguta abuna kuna comment ankyo na ankyo no ino bonjole bwensi Kenya ngima go boko bokongu wetera sawa bagutumika maguta ai petroleum na diesel mbiamono sana nende karibu gase studio erinde tobeto gosanga amange asomurubire igawe seyo bonchera kwenda Abel nabokora tumanyanga Rocky Driving School ndi ya chagete bokoreri bwabo Rocky Driving School ya chagete miaka ya kare mwaka 1990 somo chobo songo to chagete 2009 2009 kuchera 2008 to chagete muchobo songo lakini Rocky yenyene ya chagete miaka ya maiga ya kare sana nero yarenge school ntangani sana se Kenya yeito lakini somo chobo si to chagete mwaka 2009 December na lito chagete officially ase branch ito main Kisii egoletwe akara kuli ekara kende nkikiaga tamugachora asoro gongorwa Gusii omuchobo songo mainly na teuna bono incho mu manager Kisii ninche na igolete branch na ende ona aroche obalemo bware ngo bonge sana sabantu baitenga kiyi miaka ya magega driving school nchi arenge ochi nyingi cyaro kwegeria abanafunzi baito gusabana baito ku Gusii bana baite barakogenda Nairobi gusabana bagenda Kisumu na ochi school cyaro gutoka chinyinge akito karangambia torete branch ya Rocky Driving School asomo Kisii egero konya bagusii baito rongorwa Gusii Nyamira na Nyamira County na Kisii County mbiamono sana mwanchu mulielia ni otogenta gosanga no manager Abel Onchari korwa asensemeri ya Rocky Driving School oyora chikotumanya obokoleri kundo mwanchu mulia nabokwenda gosanga na intonyo kobwate iboli rindelio nsenyo gotaite kumanya obokoleri bwa Rocky Driving School nabogosanga na into gwetera sina mbega bo screen yago waigoto bwate asinsemo chiche mitandao wetera Ndizi TV News Digital
sensemeria ya Facebook na biga sensemeria ya YouTube gwetera Ndizi TV News. Kwa bere kugukwanira ruki niye gutuka somo cy'ubusongo abantu barobaga nitikomenya kere kende ngo sinyara yikegero mu cy'ubusongo no monene. Exactly. Thank you Frida. Igotogotoka asomo cy'ubusongo Kisii Town CPD asenyombe korukunga Market Plaza ground floor angena Netgas petrol station is insaria na otogotoka naende ngotoka tolenya koe Kioge Junction iroko enda guchikioga ali branch itoneraria naende ko kugenda guchio Ogembo ali Mosora Road branch itonebe kiregaria amona Kirigoris Town ali nyuma ya market aboko nyore branch ito ya Rocky Driving School. Mbia mana sana kora tomanyingo bokoreri buri mokorwa asensemo ya Rocky Driving School. Mbia mana sana njua Frida yoto kwegeria tole chipigipigi nkwegere tole chigari chinke nkwegere tole chigari chi automatic nkwegere tole chiturera nkwegere tole chigari cha disability abari no barema ntubate chigari specifically bakwegera abari babwato barema wao babe na magoko babe na magoro nko begere tole chigari echo PC nyarueto ere to kwegere B C1 na C ne chiturera amone chipigipigi chigari chichonzi nkwegere tole ase mucho itobosongo na ase chibranchi chitu chichonzi chabeta ndongera bugwa kwa nire manager BC1 na BC2 etofauti nere bone ye B ne light vehicle kolengana neri chikolia NTSA bono munaba liabeli gonjorerwa mwanafunzi wikago lege tukunga e-citizen account yegenga bune email yao kuigora portal yao no guchikwana chegenga provincial driving license wachakera egari enke uchakera miaka 18 onde bwensi Kenya ngima wika kole ekerasi ekikia kiegari enke amanye gochikocha egari enene gari enene riye mugusita uchigoro egari C1 no bagocha bonekere ba kodre miaka ebere experience ne gari enke omanye uchikokore ntukunga endorsement yegari eyenene egero chaka bono kumuvu gochibosio ne birasi bine tubata paka D1 na D2 D1 ne yekodiri ne matatu 14 sita D2 ne bus liko boli abantu kurwega era Mombasa era chingongo chinde chiozi chia Kenya. Igo mundo tago chaka ngabana ntete kwegere trailer chakere trailer lioka. No teko nyarekana oikari chiko libwatigwe no montere batware a lot of experience and that's why abanafunzi abaito bakokorigwa toko basome ntokurunga theory to basomia para tase karaba itire bakore theory klasime bakora practical para bakora chireso de chiringo ntubwatinga basic mechanics muna lero litukulia lero Friday nkutuara tele klase kunga basic mechanics ekikere muhimu sana so ndibwensi kurundie gari ekara masoma yo basic narako konye gari yone goserekera botuko negoserekera ndonsi nabo kunyara kurigereria a small mechanical problem we konye ogende go bana fuzi baito bikatobegeria mangana basic mechanics. Mbia mona sana na wewe tomanyanga kerekende akero montaga ne irego join Rocky Driving School ngikeli abwene tegotwara aguseno ndebwensi uganiti kumanya korundie gari. Okay. Asomonto goche school abanafunzi baito bali bagotaka goche school igendo getekeire atuare eketambuliso nagiye komokonya achiko na che a provincial driving license na ande ketambuliso ke komokonya onyora namba ya KRA pin inere kumu assist ere bintu bya igorwa ase portal na magori ito gara maya abanyama gutakongire ngora nginga asomo cyo gosongo ngina karonguliri karaskiane ane karonguliri neka tukwira abanafunzi amatemu na bondo cinga Rock Driving School nere tangaine ase mucyo bosongo kwegeria abana na gonyora bosemia obuya nande ngoko kane ngabanafunzi baita bange ngoita baramate kyare tubate kiwango kigoro cyo gosomia abanafunzi abo abari mu bane batiete training ya NTSA mwanafunzi mwari muteye tokulika imirimo ya Rock Driving School utaitere NTSA training anyore kentukunga instructor license oyo what instructor license
nero kwegeria yo chikonyora normalizes yo ikatwara masomo kiwango kigoro ama yo chikonyara kwegeria abande aha mbia mwana sana mwancho murigeria onye kugendete gutobwatia somo rubiriga bwense obonchire ni otogendete gusanganere manager ora sense meri ya Gusii driving school yo kuruka Abel Onchari abunagendete kwerera igoro yo bokoreri bwabo animono asor sagiro muchubo songo na tengo toka bara sense meri ya Nyakoe gari ya sense mo ya Kyoge junction konde na chigutomanyia amagana sense mo ya Kirigori singotoka moro Kirigori singotoka tore no gembo Mosora road ambia wana sara rachi gutomanyia ngonyo gotaite goje ni skuru iyo na kyoko banyora na inde ningi kerikega ni iri mwanchu muri eria ni gotoganite gusanga igoro yo bokoreri bwabo animono sense mo iyo Burundi abo igo ni tendete gukwanera na kibono ligoriria magutari abeire ligo chenja goseri gokina akero toro chinga abonchiriria nimono sector yo bosombi ni go barachi gutware michande mene ko ntara sense mo yo bosombi boka mumetekera ligoriria magutari abeire ligo chenja kiregento nigo kigwonchirigo na ni binte bitogotumika kera lituko inyora ngambi chiko chenjia amagori go mwanchu muri genda gusanga na into birengeri byago otomanye nga gukina kwa ligoriria magutana kya sense mo yago ruchi birengereri ibyo atosa sense mo yago kero kende Abel ekero kurigeria kero monta ajoiniri Gusii driving school kakengana na kia koira o tuaro bumanyi gose kosi ine kakengana na kia koira ndia mona sana ine swali sana moralia ase training ya driving mwanafunzi maximum awente koira 1 month kolende keranya rekana ngambaro barabalitaka soko bwata na bakoira 1.5 month kia teli kosi koira matuko matambe maximum 3 months na bokojera gwa kodre kosi ya ubuya kwa bero murundi omuya na kolengana na abatebinge bintu biganeri uganeri utware oboremu ando tware obotaka na enkoro yo enko kumanya ngono te kobe entreba abo goche ku training kwamanya na ande kosi ile party time abande mbaro balegas unabona Frida ole mere mogaiga nabo kole mere yakiza kirichi ya ore obusigaiga kiri oroje kwanyore free time kuruwe Ndizi TV nabo gochare tukwege na nyore abanafuzi abange kuru Ndizi TV gaiga begeire mpaka mu manager negerete kuruwa na mate driving license I'm happy for that yes bwana sana tuje to join to SP producer Abigail no igwete obwene to join lindo omanya korundie gari kabisa tusaya sense mwende ngwata tebinga kero kende kero montaso ira Gusii driving school ngwata tebinga Ense monera gochakera mbaro konyora abaiga bali para maybe gototebe ose umwana tatu mwabona batega ali obere gakwegereranga na maite korundi lakini tabwati license au na kibaro mogo cha mwakore Ense ndia mono Frida, that's a very good point actually abanafuzi bane mbaro igarinka kero kende bwegeire gari kero kende bwegeire pigipigi kero kendo utwaliro bumanyi bukurundi gari automatic gose egari korokunga manyu umwanafunzi yeto yitwa makolera half course akiwachire gari ndole gari no ndali mu secretary one naro yoto gokorera ligo lilianse piko half course egere kwanyara gokora ugende nga test and theory theory ne ere gari maranga abantu kero kende Frida ngo bakwira nga kurundi gari kubwate steering na bono ne ere gari ya egari no keroso mete theory theory ne regari abantu baita abange bago kuchipara abantu baita bakonyora achi achari para asengencho abarundi baita abange no yini kisaini kiri kibe kira se para mbari kumanya esaini yeye ne yagonte bintenene esaini yeye niga konte bi abana ngukurusi bale para esaini yeye ke kongoro kinga chiombe ngo etachire esaini yeye kongoro kirenga onjebu no monto binadamu enjera ne rongeire bwento goitera bona aiga no abantu baita abange bakoche ba make mistake ekero batamenyeti the road signs and that's why toko ira wanafunzi baito ata basic training ya theory ntubate introduction table na ntubate all science kero mwanafunzi achire igakonyora a comprehensive training yense moya ye class na sense moya chisign na ande okolerwa gentu introduction ye gari na kiao chiko chaka kurundie gari yo birasi ne bia muhimu saidi igo bado mwanchu murigereria nkagetenga kwanyarire point iyo na bali baite korundia na barubumba bwenete bacha se school ya Gusii driving school ngwaliga ni kubale bene ende basoma sense moya theory na boigo sense meri yogo test ende banyora ama
maigerio ara maikiranu ke gima asoko ene ke obokoreri obuya asensemo yechipara toligereria sense mende obokoreri bwa Rocky Driving School ekero koborengani gase orogongo rwa Gusii kerkende na kyo koborigereria abantu babeire bako manya kurundi chigari abange gwetera se Rocky Driving School. Yes, kwanza litangani kabisa nteto wakera Ndizi TV biamono asenge tole to partner tamona inu no matangazo alimu aberemo goturutera sembeo na abere nkonyora kisimichi nyinge sana mpaka botuko kuruwa saba aba inchi baito ba Gusii abotaka kumenya ngakitoko leto mwana ito Rocky Driving School anyore driving license twabeire no kubwaterana okonena na Ndizi TV no rogongo rwa Gusii twatwale imbagitia nene asenge njo ndo chenga wanafunzi mpaka ndete gocho na bono school chira Gusii kwangu mutinyo 10 moelio abana ntubate a long holiday eye eko kwa biddinga 2 months abana balesiko na abana abayibuli bako batoma unabona ngakiye long holiday abana bali bote bitambulizo ba form 4 baratukira abana bayitimire 18 years tigabache begere enereko a basic course mwanafunzi akwegera umenya gusuka kuchense mende gorongo rwa Gusii ndo chinga rwa toitabire amatemo na batoko kwa bina bono asomo tienyo yoiga nabondo chinga kera Jumatano ko ira turaba nafunzi amatemo eye tali boronga sa bande lakini ntinya sawa toire veva na sawa toire uwanjerwa na bakoranga kera Jumatano ko inko iranda abanafunzi bakora amatemo baye buchireze zichiabo igasomo tienyo yomo na bakonyorangire ta abanafunzi yange 300 ose 250 ba hetigwa sa amatemo banyore driving license ekero korigereria Abel sense moino chiko sinchiro kwa bako gukwanera ngwa bako goteba ngadi wa neroro CGB2 neroro tindaji manyoye ke ndasa sekrasi ekyo na bagora tatenga kero monta achakire light vehicle kero kende ere ngainene ekeke kere ngaine na kerie so monto go train ne trailer. Thank you. Bono ebika ekeke gankonyora na bane krasi ke kurukunga B vehicle manual right car iwo mwanafunzi ochakere miaka 18 guchigoro na unde weso utachite wetani miaka iyo akite batierezesi na bagochegere akore miaka ebere amanya goche segari kurukunga C right track iwo ratwa experience ke gari yenke for 2 years then kero gocha D1 okore miaka ene kobwate egari ye kurukunga C1 ibone ko kwavurukani kuru abugoja B1 na C1 wakoro si wakoro miaka ene umanya gochobekerwe D1 ekero gochoche klasi ekende bono yechipasi igekurukunga PSV 33 sita ne klasi kie bus uikokore miaka 3 na D1 na kigeko yarabuna bono Frida achi interaba chitu chinyinge chechi matatu batebugo bayira ne klasi bayinyurigwe bamanyenga ki bakuira chigari cheito uiko muntatu ale a proper experience and okorerwe retesting kero wakorerwe retesting ari ukumanyenga ki okurundi ukuira abantu baito para kera kubugori obogima bwa abantu para okurundia negento kere ki okumisana uiko twarobo manyibole igoro ari ukunyara koira egari ya senjirengia igo kero monta teba arundirie chiga cha light vehicles abone tatu are experience para arunde gosine miaka ebere amanya gochukwa upgrade tago kora exactly wika tu okenga okolire at least B1 okolire 2 years otwalire okukona repara unale ubobo kwa rusi para ujirano jimbia serikali ya begete umuntu oraire miaka gete umanya gusuka gutute ekiwango kende kera bono dirikara montara konyora BC oburukani chigari ukaigo lakini bono iganko irore time of understanding the road go irore time choko na repara wasuka kwagenda C1 kwa C na C1 kregwa kwa skribirasi bibere ayabona kwa bere nterebe nkongo ujigo so abona chimatatu ujigo so echibasi ayabona kwa bere umunali opara na bwoba buri kwa bwate kero kende mboyo kero kende Abel kero koligirede nabo metuma nchumuri eri akumetinga inkiye kogera mukora ira aboro kigwa para mwachikora aba test ubuye bwa yemboro byo
Mbia mono sana. Buna bono kero kende una intro ke driving school. Na beko nyarekano abalimu baito bakori entunga assessment. Nturi ko ira bana funsi baito amatemu mpaka bakori entunga assessment. Assessment yeye no ko barenga. Toko baira to barenga se chipara ntu una abalimu baito babarenga nga abantu abambare tayari barairwa amatemu. Toko nyoronde tayo orenge kire utarayibuya tukumwira ni classime to matebona matemo yao to bukereti tene no gendo mutinyonde uramanya buya egere to kumwira aria nari yago chikoeta anyolere siaye kamanyete nkiyago chikokora nduri ko ira mwana funsi para to ko baira para asongutaka kumanya na kibegere tangana na gito abegeria ngana na ende bono ntukere to ko ba train to ko ba train bamanya kurundi ikigari cyabo buya usegari yaye buya ikine kiyekerenge gitekenene na go to ko ba train bamanya kurundi na nyuma batarachi kogenda amatemu aria external nali bakora na NTSA examiners abaje babakori intundu bate internal examine tuko be examine kuri tuko bakori amatemu kuri classime na para to banyanga oyo itimi oyo tabwa shida tuko muiraria na bago chiko kokora biya ari school shigeni metenga nkora kore gubara amatemu akerukende mora kora amatemu ya internal mwana taitangia go chokore no mare ko babekera tora max egenda toko kubwati gaiga etokubwati ya max yaria mwanafunzi akonyora na tokumenya bono ya seikeire for sure na ready kugenda matemu aye tokonyora nga bintu mbira atarabwata still tokora como train that's why tokwira 1 month 2 months egero mwanafunzi oyo abwate buyikera mwanafunzi tari bonsi bare quick learners ose bakubwata bwangu abandi barosiro runners abangora barabanyangora tokubaira barabu nyangora bwabo akabaikirana amagisi ari tukora ko makeri oyikira magisi gete twabango bono oyikire kiwango kiwo chikagenda amatemu golende standard yeito toguture nigere of high standard ane kerengo kere igoro ande kere kiya kikokonya banafunzi baito kuba makeri tora max nekere bakogenda gukora amatemu aria external aria NTSA bune emuroberi yobore na barungo babekere bara max ari kwanyara kuri emesa magisi ari kwanyara kuri ase road sign magisi ari kwanyara kurupara bachumuisa magisi ayo bakobekera sobwamo mama kwamo kwa mchiko driving license na onyekero go ikiraria mwanafunzi ondo ogure igakwere back to class okore ndege korumwa rebooking means nga igongwa ngo tukwayo reta magisi onse biya nekero go achira story rebooking wa korire igeto kwenyuri bwango ande to akwira the next exam kegoja mbia bona sana ante tora bwatra so mutimo komuke igoto kwira nanto sanga mange mbia mono sana umwanchi muri abita seni kya Ndizi TV niyo togenda gusanga ime umurobili bwense yo Onchari astogenda gusanga nere manager or rocking driving school oyo korkanera Abel Onchari oyo gendete kwerera igoro yo bokoreri bwabo kodu mwanchi muri ere tora so mutimo komuke igoto skato nyegera ngwira ntora sege Kerubo sio elinde togenda gusanga amange Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 ichuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali noborema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigiro y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda
mange batalire imeyo rugongo Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Wangoiga imea Ndizi TV. Kemuntai mogete butuko gatinka yuka okurukuri chisukuri. Aron kamobwati ko mwegando renkyako kora butuko sanani. Kamonyone turungi akorosa. Amokondwa. Genda bonori ginyoko urakugambira uyora igwe kwenda. Rukuye. Congratulations. Bote isi tuna tambe ntumire fya kwa bwanguri. Gobono nseri. Ngoret. Mugambi kwabo mungaini abrama bakumbale ngabwa. Yabeta ariko bumuise ko arere tatone tigango tebiga nasibuka muna mamumino. Nyabeta. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hii hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule. Kila wikendi tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the bride of Kisii. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime.
Company yuko bekuburendi ya One-on-One Security Services Limited. Iyo yabeire asobukorali wetanige kakimya kitano nitatua. Nige kuruwe bukorali webirengo bigoro mono. Wuchia sechi company na boigo nabanto asorogon koru Afrika ya mocha. Chobis chabo imeyumuchu Nairobi. Nigochire M House, Woodlands Road, off Dennis Pretty Road. Nomuchu Kisii, nigochire Gisemba Plaza, first floor. Egatiyo bukorali bakorwa ngamona static guarding services. Kubika bare CCTV na boigo monitoring. Mbabuate real-time GPS tracking. Nkore ndabare abantabanene. Ngokora bare security consultancy. Nkorwa bare cyber security services. Nagokora security audit and surveys. Mbabuate boigo a unit ya K9. Nkubeka bare solar systems. Na boigo amangana yokolenda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management. Ngokora bare private and forensic investigation, biometric and visitor management systems. Nkwegeli bare amangana security, alarm and firefighting equipment na electric and razor wire fencing. Iliokumanya mange mono aliyabagokora bakirisi gakichinde chonsi iliyonyoro bukorali bwebirenko bigoro. One-on-One Security Services Limited oborendi chinga kichonsi. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi nkuru bare bukorali ao asamangana ya maiso na konie birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi. Nebuko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Erango yechsemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komente kana keraritko. Na kyoge kogera ase kirenga kyogo sirierange yo torase chimbero kyogo koretera The Milimani Academy. Eyene skuru yekerero era somo chyo Milimani Kisii bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Krista Marian gochekia mabundu kilomita eyemo.5 Korwase junction ya Krista Marian. The Milimani Academy eyeko ige kwa asaga ya yogo somera netware abari mu banyorira maigerio yekerengo ke igoro chigari cyo bosombi nabo igonerwe chaya mu baso na lunch. Ebisieri byaito nigo bigoire asonde bwensi oraganye gotarira na korata amagacho yeskuru yeiga no ariganirie. School fees yaito nigere Ense kegima rikia omwana obono asebiras bikobwatia eklasi gia playgroup PP1 PP2 grade 1 grade 2 na boigo ekia grade 3 asamanke akesimi ase namba 0714038433 gose 0715362175. The Milimani Academy, shaping the future. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
Mbiyamana sana umwanche muliyebeta seni kya Ndizi TV na ndengo kwaligania asentu ndende chinga kitogenda gusanga imeryo mu rubiri rw'Ense Onchari asitogenda gusanga ne manager Abel Onchari korwa Ense Rocky Driving School oyo genda gutumanya igoro yobokoleri bwabo Mwanchu muliana bakwenda gutubwatia chinsemo chiche mitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News sensemo ya website na watu gwetera www.ndizitv.net ndete ya mwaliga bene lindagendera gutumanya igoro yobokoleri bwabo ndete manager atatebya sensemo lintometenga chiskuru nechinyinge chikwegeri driving igasoro gongorwa Gusii akerkende ndino na kimogodili ne competition mbiyamana sana sikuri chingo na bono chirase muchito basongo number 1 nje no manager kriteria ngora aligere tanga na abali mu bane we kantu ara abali mu bane bale competent batali abalebi ya iskuru chino nyaba ibwata abalimu abatindu numero umutindu ta konya skuru yo to gutwara abantu baito bale sober minded batariko nyumarwa and babwate integrity iri chikolia para and bale qualified into kende ya kabere eko gara toko nyara kudiri na mangana competition ngoko kuna bondo driving school ko litore into assessment and driving kiaro iko mwanafunzi akole kwa assessment ko litore nga mangana short and long distance wanafunzi wetu ngogeri wale chiko ange skuru kwere kubali siko yesku na ndotore a long distance na wana tubate na te bantu kubati kali chons tubati kali chinga baka kitrak amwe basi iteboti wanafunzi ko runda kurwa yagenda baka migori na banafunzi bako training yarunda yagenda ange na sotiki yarunda yagenda kirigolis na chirichi yarunda chiacha ko cheseme igonto bwate short and long distance ingoto konyere sana tubate gendokia online ngudi tuna mangana online na kiko eranda kiko toa wanafunzi baita bange na ende tubate program nga pick and drop mwanafunzi na bora nyoro yole within the town ukaneti ibako na gocha wakanale samlitura mountain ke chiko mu pick na ku drop back asa kurusukuru nyumba mwaye ikine kiegento kende kerekia neligo lilieito na ende lile friendly also customer care enjera ekwende management ekwando wanafunzi na ande kwando no nyina abaiboli bali bakoleta abanafunzi ase school. That's one of the great thing kiatoire obuyo obumanyi bonge na gutwara abanafunzi abange na gutwara competitive yito erigoro aha mbiyamana sana kerekende ningiye ko yero montara chorero ki driving school ati kwenda se driving school chinde for sure because of customer care. Mostly Madam Frida, when I came to this studio, the way you welcomed me, I felt at home. And that's one of the most important thing. One of the key factor for business is customer care. Lugha. Wakati uko na lugha mzuri na unaongea na wanafunzi wako na customers, hapo utakuwa umepita ya competitors. Hiyo ni kitu cha muhimu zaidi. Na tena ukuwe tolerant to all people that will visit in your office and the students. Maana wanafunzi hao wote hawako kategori moja, wako kategori mbalimbali. Wanafunzi watajisikia wenyewe ya kwamba hapa tumebebwa vizuri. Mzazi mwenyewe atasema hapa nimebebwa vizuri. For sure, I want to say this openly kwa sababu hii ni studio na watu wengi wananitazama. Wakati mwanafunzi amekuja kwetu na ameenda kwingine, anakuja baada ya yeye kukaa na sisi, maana amesunguka mashule zote zile siko Kisii town na kisa angalia vile amekuwa received na anasema pale hapana, pale nimechagua kwa sababu nimechagua maana nilipokelewa vizuri na akitoka pale na wanafunzi wetu wenyewe wakitoka Rocky Driving School wao ndio ulete watu kwa sababu wameonja asali iliyo katika Rocky wanakuta kwamba ni mahali pasuri wa kuleta dada yao ama ndugu yao. Yes. Kerekende inobu na Rocky Driving School amaruraino asama tukabu senari yaya. Maono yetu ya siku za usoni ni kwamba tungependa kuingia katika
mashinani. Tungependa tuende mpaka mahali ambapo badala watu wana travel kutoka Ugembo ndio tumeweka pale, watu wanatoka Nyamira tuweke Nyamira, tusunguke katika kaunti yetu ya Kisii kwa ujumla na tufikie watu wetu mashinani. Tuweke branches katika kila sehemu ili kwamba wanafunzi wasikuwe wanatumia transport ya kwenda kutafuta driving school. So tunataka kuingia vijijini na tuingie hata miji midogo na mikubwa, tuhakikishe kwamba tumefikisha wanafunzi wetu kiwango kile ambacho wanatarajia kufikiwa. Kerekende na boko manya umwancho muri eria ngairo ki driving school ego toka ngaimora ngaina kiba moko nyorekana. Aha. Bia mona sana mwancho wa Frida ego toka ase omochi obosongo. Ase enyombe ku market plaza a ground floor ase chobisito no chigotoka ali obisiana no egotoka ali ya main office na theory room no eregaria ange na next netgas petrol station ntobwate branch ende Kioge iganya koe ase junction ya Kioge aroki driving school mutokere njira alia ntobwate branch ende Musora alia njira ya Ugembo ase pareli yenye kolemwa ntobwate obisito nere pararia ali muchubu Okirigoris ntobwate driving school ya Italia rock driving school ya Italia ase Kirigoris town nyuma ye market iri nene na bokorore sign post ito enyumba ito ne Italia nene tubutete kubuli bageriga yo kwarigania abanafunzi baito bali bakolire amatemu bali bareka na onyemba bali bawo chikosike school bon kera ndo chinge school bwana na short term kuchakera this November na abasore ira bayibuli motiga abananka na inu abali mukero kende mubate long holiday use this opportunity come and get your driving license again to kenda basemi wonente to commenting bolinga ekero kwanyo kwegera driving school tali Kenya uko uchiko konyeka wetere driving school ye kwegera ku Kenya na boko genda Canada onyo lemeremo na boko genda chisi chindi chisi kubuna Katari na hondo buna chisi mu chindi cha Dubai na boko genda ali kwanyore driving license yao na wego chia ko emeremo egero nyara ko konya abantu bawo kurugiga igo tema sana abayiboli mukuna mukonyara mutuma abana bayino bache ase Rocky driving school tobegeri esukure no bumanyobuya no borongo buya na mu manage otorege tumwete nyasaye egere kurwabu enje nyara gokonya abana bayito. Yes. Mbia mana sana sogo sagana intimate sino bwatengana yawe yo mwele so mwanche muriele gendri tangana te kwa kera customers baito miyamono bali babere bako join Rock driving school na nende te kwa kera abantu baminto bali bakoligerera Ndizi TV nange turareta mwana nonye ko abana bawo koyiboyire nyasawa bakonyire bakira bonsipi lakini bwangete Ndizi TV kirani cya onchirabu batebinge gentonkere kiyasegete. Rocky driving school is the best Rocky driving school in Kisii and we are here to support our children. Tukonya abana baito bamanye gutwara driving license and nko batore paka ki certificate egere agenda isiko ngena ne license ne certificate mono yokonya kiro. Mbia mana sana sogo sangana intini metasna roko minyoka to nyorwa. Mbia mana sana mwanchi muri elante te totigo mogene yaragende kole bintu binde kolende to skato nyegera nkwira na tole asege keke Kerubo sio ni togenda gusanga mange imeyo morobiriga bwense iyo boncherelia. Amen. Asante sana. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Season yeye asegosori yokwegia ya papa antivirus. Antivirus abana ngaibali twakoli antivirus edeni aga gosacha kwibera antivirus no muhakon. Have you seen the poverty we are is within? Obe maya ana mamu abakanyoni. I don't want to see okanyoni. Okanyoni as big head, as big head. Kirarituko rya Jumanne chinse ibere cyabutuko nabo igo moiroro rituko rya Jumapili chinse kyande cya mugaso. Bikire moro
Igoro yabeire mume. Yarikire fire. Togenda baba. Ese gikurwa. Ndemaga yakwe mpaka 90. Bwangoiga imea Ndizi TV. Muntu ari mugete butuko gatinka yuko akurukuri kisukuri aroni kamubwati ko mwegando renkyanga kora butuko saa 8 kamanyone turungi akorosa Mukundwa genda bonori ginyoko urakugambira uyora igwe kwenda Rukwiye Congratulations. Bote isi tunatambe ntumire fya kwa bwanguri. Gobono nseri Ngorete mugambi kwabo mungane abara mabakumbale ngabwa Yabeta ariko bumuise ko arere tatone tigango tebiga nasibuka muna mamumino Nyabeta company yuko bikuburendi ya one-on-one security services limited iyo yabeire asobukoreri wetanige kakimyaka 53 nige kurwe bukoreri bw'ibirengo bw'igoro muno gucia sechi company naboigo n'abantu asorogonko Afrika ya mocha jobs chabo imeyumu chu Nairobi niguchire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi niguchire Gisemba Plaza first floor egatiyo bukoreri bakorwa ngamuna static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkore ndabare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems na boigo amangana yokolenda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management ngokora bare private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegelia bare amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing iliyokumanya mange mono aliyabagokora bakirisi gakichinde chonsi iliyonyoro bukoreri bw'ibirengo bw'igoro one-on-one security services limited oborendi chinga kichonsi Ndizi TV yetengia wansu wo mogusi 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 yakogera tuko ekona yabeire na mbeyemo kiyakogera tuko ekona yabeire na mbeyemo simero belie metindi wansu wo mogusi simero belie metindi wansu wo mogusi tamanga na maya wansu wo mogusi tamanga na maya wansu wo mogusi pero belie bosemia wansu wo mogusi pero belie bosemia wansu wo mogusi chingera chakogokya wansu wo mogusi chingera chakogokya wansu wo mogusi si yetengi ma wansu wo mogusi si yetengi ma wansu wo kwekera bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyogokorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising kibakuricheze cyo cyonsi
showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase number enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubiriye yaitu yonsi chinsemero ngeberereye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti sano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'iki matatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'iki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chinga kiceri cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'i Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii enyagitari ya World Fit Health Center eyigotoka imejumu cyo Kisii nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yaito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbogwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachiro bisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga kuru kosoko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida ito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. omorobilyo bwekigosori na Steven Ndemo nigogendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa sechi league ao buna regionals national super league KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa sege tigi ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inka se team ya bomachoge bara inyora no murbeli bwechi gosoli ngoche ya mas ya korwa sege taseni kia Ndizi TV na buna botambe etala nende mo Steven captain 001 yesike taseni kia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 14 chamara goba goika chisa 12 chigosori ime ya Ndizi TV Bwangoiga ime ya Ndizi TV. Muntai mogete butuko gatinka yuka okurukuri chisukuri aroni kamubwati ko mwegando renkyako kora butuko sanani kamanyone turungi akorosa mukundwa genda bonori ginyoko urakugambira uyora igwe kwenda rukwiye congratulations bote isi tunatambe ntumire fya kwa vanguri
Gobono Nseri Ngoret mugambi kwabo mungai nyabara mabakumbale ngabwa yabetale ko bumuise ko arere tatone tigango tebiga nasibuka muna mamuni no Nyabeta omwanchumuliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito icho chirebo shogwe chiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Gusii Urban Place.